TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Vothatlangso Maisam nimarli atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro kepajir. Pini labangso pherangke amei kangnipon along pen Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Maisam Rongpi arong Kabon Teronpi lapen ari nimarli atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan adunthu Prime Minister Narendra Modi lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alanglitum keklem kedam lapen rat aphan ke-ongdung asoni development kevanpi pen rat atum aphan kepajirpon athe ajoine pini dak Duar Amla constituency angkang along kedo Vothatlangso Maisam Rongpi arong nimarli atum pen jasemet KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen thu dak local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro atum aphan ning kangsam kachoro kapajirponlo. Athe kesang akejoi pen keronpon job card, PMAY-G ahem, Orunodoi, se kachelangji, Ayushman card, PM Kisan lapen kaprek kaprek asoni setame pajirponlo. Lapen kejutsi alamthe kachiningripon abangke dak Vothatlangso along kumlin mate Rongkhang aprai krongphli kachetok along abangke Ru Semson Sing Ingti lapen pu Duar Amla parai abangke Thong Nokbe akumlin nangbipon asonte mesenji pusi pini pherangke amei kedopon along Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningripon pado. Tangte alanglitum alamthe arjupon sinang. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pherangke abitum atum aphan kachoro pajirlo. Nanglitum aphan kachopha pen kevang thek apot, lasi pini ning aklong alam kachethan kangtung alamthe ke lapulo. Non dobom BJP asorkar keklem kedam keme alanglitum aphan kachoro kangtung. Lake PM Narendra Modi akehai kejapon la aparty lapen Assam Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty lapen ilitum kachinghon nei mate ning kachethe nei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang kejapon aparty kachingthur lapen monsam kedopon kejapon atovar keme kejapon ajoine alanglitum aphan choro re-un-e, choro vek nangji. Lasi alanglitum pen ilitum aphan akerap kepajirpon lapen bisikko ilitum so-arlo atum aphan akerap kapajirpon ke lason henlo. Ason ason kachingthur avarsai mate ilitum so-arlo amen pen ilitum aphan kipi kapajirpon lake kechengsi ration card asang akejoi pen kipipon achiklo ajonvang along. Same non puthotso achiklo pen abangke dali lapen sini ingti same ador kekom pen ilitum nangponlong, lata choro re-un-e. Lapen adunthu Orunodoi atangka achiklo ajonvang 1250 atangka same longponlo. Lapente adunthu PM Kisan apoisa la same ilitum longponbomlo. Lapen Ayushman card se kachelang a-card lake lakh 5 pen akejoi pen chelang longpo pu laso a-card same nangronponlo. Lapen adunthu lake Lakhpati Baideo asoni la sitame ilitum aphan pipajirponlo, inut pen 10,000 atangka same nangpajirponlo. Lapen lo kacharli atum aphan scholarship pen chenglok cycle lapen scooty sitame nangronponlo. Lapen adunthu PMAY ahem kekim sitame nangrapponlo. Lapen toilet ahem kekim sitame ilitum aphan nerap nepajirpon. Lapente sakuri sitame ongdung atum aphan penang an atum aphan kipi kapajir thek apot sitame. Lapen non abangke puthot purthimi akemang longle apatta keron akejoi pen keronpon lakh 1 ansose labangso alongle apatta sitame ronponlo. Lasi lahaihui keron keklem kedam keme ajoine si nelitum ahin pen kachoro pajirponlo lapen choro re-un-e, choro vek nangji. Alangli ilitum kachinghon nei manthe parpik Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame choro pajirpon pamelo. Lapen adunthu alangli aning keme pen pini la Karbi Anglong adang along sitame non iphoi kedamtang Zonal Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje along 28 an bak do sitame laso along sitame alangli rapdunpet lapen alangli methang matha chetongdunpet, lahaihui sitame ilitum choropon nangji. Lapen adunthu Diphu Taralangso along sitame non apor mate alangli CEM kedo pen hadak akerap kepajir pen alir alon kelang me ko-an lone ilitum chethekpon longlo, la sitame alangliphan choro re-un-e. Lapente ilitum dak Diphu town along sitame arje larphlot lahaihui sitame non ko-an lone kachingthur avarsai kedo lahaihui sitame langmepik ba kachingthur la-an keklem kedam sitame ilitum chorore un-e, lapen dhorom do-an atum aphan sitame alangli rapdunpet, lapen party song do-an atum aphan sitame alangli ahin pen cherap chetudunpet, lasi lahaihui kacherap kachetu apot ke alangliphan abang ke ilitum ahin pen chorore un-e, chorovek nangji. Sitame penang an atum abang ke la song hamphang do-an lapen long 26 constituency along sitame kachingthur sitame padoponlo, kai pen mathadam pulote non abang ke chingthurpiklo along along sitame, lapen ajahak atum abang ke jongsi kachingthur do pusitame, mane akeru pi ingtungte, kaike sitame kasorsa lapen kiputot lasonsi sitame do. Sitame lahaihui abang ke chokchelo. Lasi alangliphan abang ke non apor, non along abang ke keba joining program sitame padoponlo, laso joining program sitame alangli keklem kedam keme, alangli keklem kedam alangliphan ning kachethe apotsi joining program along sitame pini abang ke suri suri ba pharo pharo sitame kaike sitame akaprek kaprek a-party pen kejoin ketheklong ke alangli keklem kedam keme ajoinelo. Lasi alangliphan chorore un-e sitame kelong lahai ahormu kelonglelang ba me lang tovar kelelelang adim sitame itum ingsamjin pensi mane chingki chingvai pon nang, chohang pon nang, alo pulote ilitum plengvekji, longvekji, la talo, lapente penang an atum abang ke mane alangliphan kaike apor along sitame kasorsa, kaike sitame kasorsa ba kangton keputot lahaihui sitame do, laso abang ke chokche, lapen alangliphan ilitum kachinghon-ai CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan abang ke kaike sitame keputot, kepusi kangton, lapen amephi me kekai, lapen kithi, lahai kapathitoi, lahaihui keklem kedam abang keklem kredet nang, lahaihui keklem abang ke alanglitum si amethang si apap chiruji, lasi lahaihui abang keklem kredet nang. Alangliphan kaike sitame ilitum me-et mesen kaike tame jakong horang si pidun nang, lapen alangliphan kaita ilitum mane ahirjume si pidun nang. Si alangli jongsi le ington putot jat pusitame alangliphan rat ahirjume do, rat ahirjume do pen ajoine lapen arnam sitame hirjume piponsi ajoine si pini an tame alangli CEM arpu sitame dolongbomlo. Lasi alangliphan sitame nelitum ahin pen abang ke choro pat, mane choropik anlo, chorore si un-elo, keklem kedam keme kachingthur avarsai keklem kedam ponthek, lahaihui ajoine abang ke ilitum chorore un-e. Lasi jongsi la alangliphan kangton kipu lahai atum aphan an abang ke alanglitum si apap chirupo lapen klem kredet nangji kevangji apor along abang ke laso keklem kedam ke abang ke chokchepiklo. Lasi nangli jongsi keklem kedam atum aphan si neli pudam ingtung, nangli jongsi ning thin mesen pulote nangli kemang ason sitame chunji lapen arnam sitame nanglilong nangchedondunji. Sitame nangli keklem kedam jongsi heno pulote ketia ta nangli kemang ason sitame chunche lapen arnam sitame nangchedondunde. Lasi ning mesen ning ithir-et pen dolo pulote ilitum along kaike sitame arnam ahirjume longpon pulote ilitum akemang ason an sitame chunji lalo. Lapente ilitum non apor along abang ke kaike sitame laso border alamthe aputhak abang kaike sitame kahuri sai laso abang do lapen erset pungset laso kachesong sitame do. Lasi lahaihui sitame ilitum ingsamjin pensi chingki chingvai pon nang. Lahaihui lo pulote itum lahai sitame chunponvekji. Lapen neli ahin pen non kevangji ningkan 2026 aningkan along MLA election sitame nanglebomlo. Lasi labangso MLA election along abang ke ilitum cherap chetudunvek nangji. Ma dule ticket long pusitame laso BJP sorkar aphan pahaivek nang, BJP a-party non MLA bangphli bangpho dolo, laso along sitame alanglitum aphan pahaivek nangji, ongdung a-vote pen pilonang, do, la non rat do-an atum sitame, lasi laso hailo pulote ilitum non kelongpon mate kachingthur avarsai ansosi ilitum akelongpon doji, lasi lahaihui sitame ilitum ahin pen choningripon. Lapen neli kejutsi kachiningri kangtung ke lason helo, man theparpik CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachiningri kangtung. Nelitum dak Baithalangso ahavar along Parai, Dolong Parai lapen Pu Parai along abang mane thedung mate mesen asonsi doji, ilitum kachinghon-ai Thong Nokbe akumlin sitame ladak nang-e nangsompi asonte meji. Pu Parai abang ke Thong Nokbe akumlin si nang-e nangsompi asonte pu la kini ali along. lalo pulote athir doji, lasonsi chimathalo, lapen ha parai abangke Ru Semsonsing Ingti akumlin sitame nang-epi nangsompi asonte nelitum ansose alangliphan chorupikji lapen ning sampikji lapen kevangji apor along sitame alangliphan kaiketa cherap chetu abangke dovekpo. Lasonsi kematha. Si birta abangke la-ansi ingtonkoklo. Tangte pini birta la-ansi ingtonkoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.